tõustatud kuulajad , minu ettekanne tuleb siis palju maisematest asjadest kui , kui seda on usk , aga kahtlemata on ka seto toit osa sellest kultuurist ja mul on suur rõõm rääkida seto söögist , toidust Euroopa või koguni maailma kulinaaria pealinnas Pariisis aga samas on mul mure , sest et minu ettekanne on viimane enne söögipausi ja vabandan nende ees , kelles toidupildid võib-olla vaeva tekitavad pisut . katsun järgnevalt rääkida seto keeles , et tõlgil oleks lihtsam , siis järgin juba nagu ette antud teksti siin , aga , aga juurde siis näitan ka pilte . E, ise olen ma Setomaalt , kes juba eile olid siin , siis e, need teavad seda ja , ja peab ka ütlema , et , et siin paar päeva tagasi oli võimalus maitsta seto sööki , olid toidutared , kus siis sai sõira proovida , külmsuppi , suuliimi , kama . ja e, ise olen söönud seto sööki , olen ju üles kasvanud peres , kus seda valmistati , ja oskan ka ise valmistada neid vanu traditsioonilisi toite , nii et , et praegu siis annan ajaloolise ülevaate , aga , aga kui on soovi saada kogemust minu toidutegemise oskusest , siis palun külastage Tallinnas Rocca al Mare vabamuuseumi . seto süüg on siis osa rahvaperendi kultuurist ja , ja siia on ma siis pildi äh, , nii kuis vanalaadivad süüki on valmis tööta äh, , ahosüüki ja sõira ja suurmaputru , ja , ja nii kui seda on äh, pärandkultuuri üles pandud , siis on ka interneti võimalik ka ja äh, siis seda aadressi perre ja peale seto süügi on meil sinna kanta ka seto leelo , seto tants , kandlemäng ja , ja palju muidki asju , et , et siin sa siis ülevaate , kus ta eestikeelsena siis kahtlemata ka seto kuningriik on sinna kandv , kuningriigipäev . ja kõik , mis seto seial kõik Uma-Ted- ol- ja süüki- õgapäevane süüki- Prosta loodusest , piriniku põllul pealt , aiast , metsast , jõistva järvest pääsüük oli muidugi leib , siit ka mõne leebepildi ja seto vanarahvas ütleb , et kõige vanem baasia maailma oma leib , suul , tuli ja vesi . olenes siis aastaost , siis oli söögilaual ka niimoodi siis ka piime või , või vilesüüki rohkem või lihasüüki või kalla , marju ja siini , muidugi suvitsa laol sügisel siis rohkem aiavilju ja , ja juurvilju , juurevilju , pühade ajal oli muidugi mm, söögi palju parem vaja , kiitmisele , kütsemisele ja kulutati ka rohkem paiga . tulevalt , tulenevalt siis õigeusu kombis tolle tähtise osa ka paastmisel ja , ja tooperest on siis seto köök oluline või seto söögikultuur oluline osa ka paastusöögel mõõtuisi on seto söögil nii vine köökst , aga on hilitse , hiljassepala on tulnud ka eesti köökst , on ka päris Uma tunnus ju nii seto söögi , aga too kõik veel vaja , on vaja põhjalikku batuur , mis , millega ma siis ka tegelen ja neid erinevusi , mis oma vine ja seto söögima on , siis ma paari aasta tagasi , tust kõneli Seto Instituudi ettekande päeval nüüdsel ajal on siis eestlastele ka tiita nu- , nu sööginimetuse , millega siis vana süük nagu tutvastatud et , too on tett, siis sõir , suuliim , piirahk , taar , pliin , hansa , noh , hansa on küll uuemad ja kali ehk taar ja , ja niisamuti on siis ka tiida , et , et mida eestlastel ei ole , on see , millest me juba enne pilti nägime , et , et kääpe peal süümine , kui oma kiriku püha , Tämbetse laol oma vana ruva- ja , ja söögitegemine ja lau sisse nõstete ja Seto nagu vanast taust tunnetust süüke-juuke pakkuva mitme Setomaa söögikodus , aga ka Tallinna Vabaõhumuuseumi Seto kõrtsi , nüüdsel ajal ka juba seal Seto talo , tetas vaid vahele Seto süüki no siin on nüüd üks pilt , et kus on ma nüüdse laule ikkagi on, on sama muud ikkagi see kääbaste peal süümine ja , ja siin oma siis äh, mõne söögi , mis oma meil siis äh, muuseumi köögi valmis tehti . see oli üte kalendrimann . vanasti , vanasti tehti süüki aho , seal kütseti leeve , muu ruva ka ja tehti siis valmi tsugune , no siis malmanumi või siis savipa- , pao . et siin on siis näete ahopilti , Illatsõpa laul hakati eks kett kiitma ja kütsama pliidile , aga too oleks tõesti Illatsõpa laul siis , kui sed- tar- sai kor- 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 kor üga päev see toidu oli siis tähtis osa , ega seal putrel , suppel , keetati suppi kevjad seal laoga hapuhainast ja nõgesist ja nagu siis üldkõik , süüksõltusid siis aasta talvel ja kevadel oli äripäev ime , inimpööste laua peal leib , liha , kartofl , soolakala või soolane kohopiim , suvel on siis liha asemel rohkem piimesüük , sügises siis tul ka aiavilja . marju ja , ja puuvilju või noh , kruusse , hubineid nüüd siis tarve , tarvitati värskelda , siis talvest neid ka kuivatati , niisamati kuivatati siini ja , ja siini tarvitati söögist , seda omal üldse palju . alalehoidmisest siis seene keedeti arv ja pandi soolaga tõrduhe , või siis habendati kallu osteti või vaheldati siis vile vasta rannakülli vindlaistelt . siin on siis üks pilt Vinnekülest , kal- , kalamehe ja , ja siiamaani siis teed tindikala , no tindikala oli , see on see väiko kalakas , mis oli siis soolatu ja , ja nüüd siis eriti kasutati paastuaol söögitegemisest . noh , mõned pa- kodus Setomaal ka püüeti kalla , kalla siis pandi kaardeala , see oli soolakala , siis pandi kuivaama , paar nädalit seal peeti , siis saati niimoodi keldokala . kalla ja liha siis soolati , et , et alale hoida ja , ja siis kallaga leotati ja kui keveajast oleks jäänud soolaliha perre , siis tuus uitustati keveaasa alla ja kuna tsikko palju tapetas , noh perre oli suur ja kui üks siga oli , siis igapäevane tuus , sü- , liha süük olekis Setomaal ja , ja vägev äpp , et süüktulesi noh , rammusäpet siis anti , pandi manorasva ja , ja rasva siis tehti ka niimoodi , et , et kui toores rasv oli , siis pandi soolaga see höörkpalli ja siis tu- , pandi sinna salvepõhja siis , liha salvepõhja kõik alad , siis kevaajastu olid edasi järgi jäänud või , või siis rasvaga suletati ja siis savipaa hoieti . piimasüüki , tuleb rõõskapiima nii või igas tarvitada , rohkem peaks hapungpiime ja , ja tuuel ka nii , et , et kui hapupiime all , siis tu- , tu- teeti talvest pandi siis soolati sisse , teeti kohopiime . nagu siis ma juba ütlen , et oli palju paastusid , paastuaegu oli üks liha ja , ja Tõne-Kõrga piim , keedet või muidugi ja peale üks vaid kuur oli ka see , kes oli kimmepaastuja , no süüdi kalla . siin veel kui tul püha noh Setomaal oli ka muidugi jõulunimetusel talsipühi siis tehti eks verest vorsti tehti ka verevatska keetati sülti ja ja siis ma mäletan oma lapsepõlves siis tehti sääneste piirakud nagu ahoplaadi peal see on lagea kuuke oli kohe siis peale pandi kuivatatud kruusad oli all õieti aeti läbi hakkmasina ja siis tehti säänest moosi , kutsuti siis kruusapiirak ja siis peetist keedeti siirupiga , tehti siis kõõrnekuuki . et siis oma siis mõned talsipühi söögi , a- maaseliitsaost siis kütseti pliine ja lihavõttest värviti munne , tehti ka sõira kodujuustu ja ka kui Mihkli päev tuli sügisel , siis keedeti suppi või oinaruuga ja kütseti piirakid sõir oli eks see on nagu rohkem biosüütud , võeti ka üte , kui mindi käepäeval pühihaigu ja , ja muidugi ka eks suuremad perepidude haigud süüdi ka sõira nagu pulma või saa ja või ristjats ja . ja kui katskule , katskile , kaejatsile mindi või puhtale , siis muidugi teeti erisüüki ristidele , või ristijatsitele võeti siis üte munne ja munaputru mat- puhtile minnes siis äh, nisujaost teeti hapendamaldakohetusest siis äh, tsõõrk puht vatsk . ja siiamaani siis mõne äh, äh, matusesöögi või puhtasöögi nagu kiisla , too oli siis äh, keedet äh, kaarajaost , harlastu hapenda ja , ja siis äh, herne , Illatsepa laol on pak- pand , pandi edet riistuule , siis peale pandi suhkruvesi või , või miivesi , tutšis kutsuti kutjad , ah klaasium siis kutja ja , ja anumas kiisla . ja alati oli siis niimoodi , et puhtede aegu oli siis lava peal ka küünelpalli . magusasöögi oma , Setomaale üks tunduvalt illatsep asi , ja , ja kuna olestud rahaga nii palju tsukrut ostad , et, osta, et sahtegiid , siis marju hoieti viiga või siis neid kuivatati . ja , ja siis , kui noh , vanal ajal ja , ja siis on mälet- , on ka tiidlatsõa all siis keedeti tud- tsukrupeetiste pru- , see on pruun siirop , ja , ja siis pandi siis mano kohel vaja magusat maikusaia ja noh , suvel suvel siis süüdi ka mõtsamarju ja kevejal siis äh, lapse äh, , see siis äh, pedaja või haavamäi . vana joogi oma siis äh, tiid äh, , kõomahla tuut siis pandi käärime , pan- , et ma maik parem tule , siis pandi sinna vahasulatamise liimi mano nagu öeldi miiliimi , egapäevatselt juuti paljud säid ja , ja vanalaul oli nagu Setomaal ka , eks , samovarist juutitud säiu , noh vinneküli kindla hääli siis samovarist ja , ja praasnikest siis tehti eks egapäevad seal koduõlt ja on tiidatu vilastaat Hansa tuliks Illatsepa laul , et , et Eesti aegu olnud viina , riigiviina , siis oleks karmi sääduse ja , ja tuustaast on siis ka sääne kommed , et on praasnik siis peremees seis pudelist kaldtas ja , ja on siis jaoperast . kõnele siis veidikene ka paastusöögast , siin on üks pilt Illatsepa staost , lihasüük oli siis talsipühist kuni maaselitsani ja siis tuli ju lihahiit ja haige nakkas peale paast paastud sihist oli siis esindaja puhastamine ja , ja halvast kombest ennast vallale laskmine , et kõikjal nagu tuutu- , eks oma elu siis Jumala ohvrist ja noh , Jumala kannatust , kellega nagu üte- , elemine . paastuaegu või ka vähe siiski süüdi ja , ja kui oli või ka kümme spaast , siis süüvas ka Kalla , nii et aastahall neli baast , tol talsi pä- , baast , mis viis nädalid, nädalid, juuniku, noh, on viis nädalit , suur baast seitse nädalit , piitre baast , tol siis suvitsela on juunikuu , tol noh , oleneb siis kats , kui on viis nädalit , maaria baast tol siis sügise poole augusti , augustikuu kats nädalit ja pihkli baast tol siis septembrikuu lõpu üks nädal . kõige pikem ja kõige kõvem on muidugi suur baast ehk lihavõtt , lihavõõtepaastu all siis seitse nädalit , paastuaeg oli aastaga kokku umbes sada kuuskümmend päeva , vanasti paastati ka nädalisi , ühed oli viis päeva , kolmapäev ja riide . noh , selge on , et paastu alles tohi süve liha , piime , munne õige peal just , talsipaastu ja maariapäästu tohis süve liha , piime aga kalla , kallaks võid sa süve , piistripaastu võid sa süve nii kalla kui piima lihas tohi , suured paastu oli ka niisama , et , et süüdi kolmapäeval , riide ja pühapäeval , noh too oli nagu seotud Kristuse sündimisega , tema reetmisega ja , ja siis ülestõusmisega . paastusöögina söödi palju ilmalihalda suppe , süüdi ka silka , keldokalla ja palju oli siis muidugi kartokat , mida siis süüdi maaslaga või õliga oli õl kammasüüdi ja siis ka must juurde , no seto keele hülges ja too on siis nagu kirekeele mustrõigas . Need , tal see on kipemaiguga , aga noh , talvitsele all ol, tal oli palju , see , see on see vajalik , inimese kehale vajalik ainet sii- , see ja , ja too oli siis hea süük tegelikult , kui ta maaslaga süüa aga kuna ta oli , see on see kippemaiguga , siis oli rahvatargus ütel , et kui , et kosilane on nagu mesi , aga kui abielumees või naasemees , siis on mõro nagu rikk . tunt- äh, , väga tuntu oli äh, selline supimuuduruuk nagu taarikaps , ta tutvuti siis nii , et taari sisse pandi , hapne ka- , kapsa üte äh, , siis keedeti äh, verevidenaari või , või peed , punapeediga , vereväe peediga siis jah , mis oli siis harlõigadu ja siis manu pandi ka soolaga alla , siiamaani siis mõne paastusöögi . aga noh , ega siis enne külma supi no vist verevest peedest et tast tehti ka lämmindsuppi ja , ja kiitme pidi siis piite vanah kuu , et supp tule silos verev , kartokide kõrvale süüdi ka kama ka , noh , too oli siis kesve ja nisu ja hernejaost kokku siia , et Setomaal öeldi mõned paigad tuukotsile ka möll , aga ma ei mäleta oma lapse lapsepõlvest , et oli ka selline lihtsalt kam- , kaarajahu , mida öeldi siis tolokna ja siis teda kas siis hapupiima sisse sai pandud või viis sisse . kaarajahu oli muidugi ka tuujahu , millest tehti kiislad kuivatatud kalast või keldokalast no oli siis tindi , säre , latiko , ahuna e, , nüüd siis pandi taari sisse ja sinna manu pandi ka noh pe , arv e, , vä- pe- peenukesest lõigat sibulit , siis kokku saadi selline si- külm supp nagu sibulasuuliim üldse tuukotsile ja Keldokalla oli ka niimoodi , et neid hoietigi tal- , üle talve ja , ja siis , kui oli vaja , siis võeti ja kui kartulit pandi kiima , siis too kala pandi kartulite peale ja kui kartulid olid ärgedad , siis oli ka kala pehmest lennu . palju oleks tarvitati ka maaslad , too oli siis lina või , või kanepisiimne õli , parhilad seal all muidugi linaõli ja peetas mõruste ja ega ei taheta aga vanal ajal pandi kartokite mano , pandi ka pudrule mano , kui paastuaeg oli ja või , võid või metanad või , või noh , peale just tohis süve . ja , ja muidugi tšäiu tohid suhkruga siis juba paastuaegu , et aga mett võid sa mano panda ja noh , taari muidugi juudi . ja muidugi palju käidi pa- paas, , paastuaegu kiriku ja , ja nii nagu vintlastel noh , Bar hilatsel aul muidugi tuttav ametpidav Peipsi veere vanausulise , aga siis oli ka tiidat ka setodel oli paastuaegu söögi anomaerele , et igapäevad seal ja , ja oli siis paastuao anoma- . lihavõõtepüha on pühe, siis selline püha , mis on võib-olla õigeusu kerikukalendril veel olulisem kui , kui talisipühi või siis jõulu tuua oli siis haiku keedeti sõira ja , ja keedeti palju munne ja värviti punatsest , et mu , munne muidugi keedeti ka suvisepühist , aga siis ta värviti vihalehti ka kõllatsest , aga lihavõõtmuna oleks verevä- ja , ja noh , on ka tiidajad olnud ostetud , petseristud värvi ja tal oli seal tsementsegi värvimise laste , kes olnud ja , ja mille siis punane , et , et punane värv pidi siis Mildet tuletama kri- , Kristuse kannatusi , et , et kui tema vaina ja teda kivega pill , siis no kivi , mis Kristuse kehal maha saatel vere , punase verega kuue . Vindlas muidugi värve ka mune , punatsest ja kingi oma ristilast , selle nälv siis oli selline kaunistus veel HV , vene keele peal siis kriis , ja setodel oli ka kombes siis vastastikku munnekinki , et kui viidi kostist siis sugulastele , kui kostma mindi ja anti ka siis munne , kui sinna kalmuäida mindi seal väreti mann üle sandele . ja tütrikukese siis veie äh, äh, hällu tegidele , kui oli pühadehaige , pillimeestele ja siis äh, tavaline oli siis nii , et , et viis kuni kümme munne anti ega õdagu käuti siis pühiaegu üks kiik , hälm , et , et siiamaani siis tegelikult noh , ei saa öelda , et ei ole siin nõukogude aegu , sa andsid koombed ekspeetiaid , et vähemalt ma mäletan , et ma olen Petsere lähko- üles kasunud ja mu vanaime on seal Irboska poole , et eks pandi häll üles ja värviti munne ja munne ja käuti ka kiriku , nii et hällu ju peal oleks noore naase , noore tütrikukese naase , siis laul kõrval ja , ja mehe siis oli munaloomkammann ja jõi koduõlt ja siis peale pühi võeti häll maha ja , ja hällu posti siis anti noh , peremehele tagasi , kelle siis oli saanud see tulba . tulba pead ütlema jah . ja, ja , ja siis Tuulaol oli siis ka vanalaul komme nagu munne veerd tead , et siis munaloomkammann siia ma võtsin vana pilt , kus tuled , et , et, et, et tu, tuu peale siis käeveevõistlused , kes seal siis tõõsa munale äh, äh, peale tabasid , et , et siis tuu see hindele . ja , ja kui , kui muna otsa sai , siis , siis, siis mindi jälle koduperre no, , et noh , et mul näeks tulveega palju kiite . et siiamaani siis üks selline nii-öelda mitte looduslik , vaid kunstlikult tehtud munaloom ka meil muuseumi ja , ja muidugi muna süüki süüdi lihavõtte aegu , muud ka , teeti siis ahokütset munaruu ka ja kuna siis äh, peale liha võid sa joo , joona ta ka piima tarvitama , nii et , et siis äh, kindlahe on siis ka lihavõttepühala , pühade püha laual kotohti , et juust või sõir . no teisi süüki kui igapäevatset , teeti ka ristsetest äh, , noh , perekondlikest pühasristijat see peati ütlema <laughs> , siis äh, süüdi koto äh, pärast , pärast latseristmist ja siis tu- , laud kateti nagu umastale ja sugulaisile ja , ja süüdi siis kohopiime kalla sülti ja , ja muidugi siis eraldi , et kütseti valgest jahust saia või vatska . kaeatsile viidi ütles siis äh, rüe- ja nisujahust vatska , valget vatska ja , ja viidi ka munaputru . Eesti jaoks siis kolmekümnendatel aastatel naadi viime ühte saia ja peale munapudru võeti veel kausiga ühte ka üh, suurma või , või riisipudru , aga viinlase siis nüüd oli selline koma , et noh , siis ma kõnelen nüüd praegu Eesti jaost , et siis ka ajatsele võeti ühte , üldse nagõl- , noh nelisada noh, grammit suhkrut ja siis viiskümmend kuni kuuskümmend parangat last imetati vanast ütsast kuust kuni katteaastani , aga ütsakuuselt nad jõuame anna andma ka muud süüki , mannaputru või siis piimega , leevapudi või , või piimese leotud parangid . ja too oli ka üsna levinu ju , et , et nelja-aastaselt hakkas ka lats pandi paastma , vahel pandi ka juba kolmeaastaselt . siin on siis üks ristmise pilt , see on tütrikukene on nüüdsel ajal viiskümmend kaks aastat ka vana . no siin on mõne vatsapildi siis . ja muidugi tähtsa püha oli kahtlema öelda pulma või , või saaja nagu Setomaal üldtihed , et oli siis kõige tähtsam perekondlik püha nagu , et , et eks kõik igasuguse tseremoonia , mis sinna manokäve ja noh , kui , kui Tiidest siis pulm , eks vähem peal kolm päeva aga ta tõenäoliselt veel pikemaltki ja siis too oli haiku , eks palju tehti liharuuge , jaheliha , sülti , piirakit kütseti munaruuga ja noorpaaril siis kingiti ka pulmaleiba ja pulmalistele siis anti odra karaskid , noh , kes vea vatska no siis , või siis kohu piimavatska . no see on nüüd see nagu taaslavast , et seto pulm . igal pulmalisel oli ka tegelikult üte oma vatsakott ja , ja siis kingituses tuudi ka söögikraami ja oli selline ütlemine nagu , et ma sain minna ilma vihalda sanna , ilma vatsalda saaja ja ilma tingelda ehk siis ilma rahalda turgu . vindlastel oli muidugi vanasti väga tähtsa pulmasüü ka kapsasupp ja , ja tooli vanalaul olnud no, nii ka setodel , ahinnatud ah, pulmasüük oli ka suurmapuder lihaga , too siis ahotett ja , ja siis ahohol kütset ka muna äh, , munaruug , mindlased tundsid siis tuud süüki nagu skavaronka nime all . munapudru muidugi teeti ka siis lihavõtist ja suvistepühist , nagu ma juba ütlen , ja muidugi pul- , saajol äh, siis järele leib , siis äh, nisu või , või rüajaos teeti pulmaleib , too siis äh, läbimõõduga kolmkümmend , nelikümmend sentimeetrit , see on need sõõrikpäts ja siis tud siis kaunistati , tassiga vaadati see on see rõngakese sisse või siis tšalgutati veerekese ar- , või siis oli see need aignast või kohetused sil- , tsirgukesed tehti ju siis , kahju , sest mul pilte ei ole iseenesest . ja kui lavale pandi tuu , siis lõigati keskpaigast tüüki välja ja kasteti soola sisse . kui peigmehe hõim oli sa- , saaja siis ainult risti ees raasakese siis kosilasele , mõrsahõim siis ainult riistieemõõrsele . Elo saaks üks kord otsa meil kõigil ja , ja siis tuleva puht ja , ja too jaos siis oli eraldi söögi , nagu ma juba siin enne kõneli , kutja ja kiisla ja et kutja on nii vintlastel kui setodel tuntu , et siis tetti tussis hernest ja vaid riisist , ja kui siis kellelgi oli , kas siis suhkruliimi või miiliimi kõrvale , aga kui lava peale pandi , siis siis eks pandi taldrit ka surnujaost ja , ja seal mand siis palli künnel . siis , kui äh, lauda istuti siis Inne süümist , siis äh, pernane või peremees ei maits kutjad ja siis sai kõik tõõsad ka maitsta ja siis saiseti püsti ja , ja Inne vilkus süüma , naati siis peremees pakk viina ja siis toodi ka laua peale muu söögi nagu praadid kala ja , ja siis vanasti keedeti too süült lu- , luiega ütle siis selline jaheliha . aga kõige viimane süük oli siis alati äh, kaerastati kiisla ja vindlase all siis tulid kiislad , kutsnud valge kiisel , peelekiisel ja kui kiisla ja laua peale toodi , siis äh, nõst- , nõst- , nõst-, nõst , nõsteti üles ja , ja siis peeti surnu eest palve ja , ja selge oli ka tuuede , et kui , kui Kiisla tuli süüd , siis ei näe viina sõetud , sõeta . ja siis surnuaia peale jäeti ka üks süüki või , või võeti üte nagu kalla ja liha ja , ja võid ja muidugi kutjad kindla ehk parhilatse laol võetas ja kui süüdi siis , kui oli haud kinni oli aed , siis süüdi käepea peal ja hava peale siis pandi palak , nagu see siis söögiks pandi ja kui kääpe peal tarminti , siis eh, eh, eks risti külge peal käid , köideti väikene vüükene , puutõkene , sinna jäetati ka sõiratükke , et sirgu , kes tal oli siis hüve ja , ja süük , mis üle jäi , siis tuia jäeti sandele eh, . ja noh , peale surnuaia pealt või kääpe pealt tulemissüüdi , eks ka koto ja nii nagu pulmaaegu , nii ka matsisteks eh, , prooviti , et sa teed lihasüük ja tapad siis siga või lammas , et vanarahva siis oli ka seal ütlemine , et , et saa ja mind silmiga , puhtile mind siis kõtuga , tähendas , et matšel , matšel või puhtil , eks laua istu ja süve , aga pulmas siis oli nagu rohkem muud lõpu laen pealt ja matsile ka nii kui saa ju võeti sugulaseks süüki üte , võeti liha ja saia ja sõira , võidu , munne , aga lähedal sugulase siis no tuli ju ära , inepäev juba , päev in- kohale , et siis avidi seal ka . ja kirikupühil süümine oli siis tütine nii vindlastele kui setodele , eestlastel ja luterlastel tähendab , ole tudkomet , ja , ja muidugi kirikuõhe võeti süü küte , et uusi last arp ühtseda ja , ja siiamaani üldse kirjeldus siis Alfrede Alide Muralt , etnograafilt , kus oli siis paasapäev tuhande üheksasaja neljakümne kuuendal aastal Obinitsa kiriku aia . Obinitsa kiriku ma loen siis eesti keele , Obinitsa kirikupüha langeb kokku maariapaastuga ja vanemad naised peavad söömises kinni paastust . paastuaja kohaselt puudus enamasti söökide hulgast liha . paastuaeg ei takistanud kedagi , ka vanemaid , ka vanu naisi mitte , ohtral tarvistamas söögiaalust kodutehtud viina . peale leiva , sepiku , saia ja või oli haudadel näha keedetud mune sõira , keedist , pirukaid ja väga suurel hulgal hapukurke , on kombeks käia üksteise haudu külastamas ja vastastikku söömas . kõva söögialuse tõttu muutub surnuaed varsti koduselt kära rikkaks . et jah . et liha muidugi kasutati siis ruuge tegemises , no oli siis paksu suppi ja , ja kuna liha oli vähe , siis tuud hakiti niimoodi väikse karja pandi siis supile sisse . on tiidad , et vanalaol siis olevad ka soolad sisse , lehmaliha , mida võeti siis üte- kui kavepaheminti kotost ja on veel tiidad , et vasiga liha süve , ja , ja niisamades süüvad ka jäneselihad , et , et on selline küüstega elleni kui pini , et kui ellei, pinie, et sa tud süüd ja , ja veresüük ja ka kaua aega verdest kasutada , ütled söögitegemisest , sellepärast et arvati nagu ingerlasegi , et , et veresee on hing , aga kalla süüdi muidugi palju ja , ja kalasteti ka igasugu maitsi piirakid . noh , siin on mõne supi pildi . ja , ja kui kodus ka veel pähe viidi , siis võeti süüki ka üte , et siin on siis näed , et see on see eraldi koti , oli ja , ja siis kas , kõo , kõokoorest või kasetohust nagu eesti keele hülti võeti ka siis kotiga süüki üte . ja , ja võeti üte ka siis sisse soolad , kohupiimad , noh , kui heinale mindi , siis nii palju , eks ole , jõistet vett võtta , et sinna manu panda , ja no, mune võeti üte , et noh , nii et tuldi eraldi siis vatsakott , millega võeti ja , ja , ja kui pudeliga võeti piime või juuki üles , siis pandi , siis paprast keeriti, keerati , ke- , ke- , keerati selline kork- või , või siis puust korke . ja , ja alati siis , kui lähtis potiseeto näiteks Eestimaale , siis oli üks taarikapsta ka üks läninguga rattide peale pandu ja siis oli selline veel , noh , siiamaani mõne piirangu , ja siis oli üks selline huvitav süük oli nagu või piimeliud , oli siis niimoodi ala pandi kohopiim ja siis peale võid ja , ja siis kui tuus siis mida suurepool või rikka pool peret tu- suurepool tu- liud ja , ja siis luid sa ka võeti ja pandi siis saia peale . ja , ja ega su- siit suppe süüdi palju ja , ja siis ka see , see et on nagu ütlegi supp , et näe ütle liim , et siis oli kas siis külm liim oli siis tu- sibulasuuliim , aga oli ka siis kalaliim ja , ja ridaliim ja , ja , ja , ja siis paksepasu oli siis ruva . ja , ja kui Mihkli päevast keedeti siis oinaruuga , siis pandi peale rinnaliha sinna siis tükk massa ja , ja sööjant ka siis manu ja siis muidugi palju tehti tereruuga , siin on , näete siis , kus uhmre hart tampas , aga nagu öeldakse , et , et üldse vanainimene mulle ütleb , et oi , et , et pargila- söögi olla , no vanast kõik sändse, et, et sii on näeta, see on see nagu praasniku söögi , et et siin on siis näete , selline kesine söögilaud nagu oli kolhoosi perre viiekümnendal aastal . ja , ja siis , siis üldse seto kokkosaamise pidod , et siin on siis näete , et pargila- on ka niimoodi , et kütsetas Eest piirahkit , aga ostetas ka suurtest söögipoodest , kus kellelgi aega on , nii et , et poodi piiragu ja uma kütset piiragu ja muidugi siin on ka näete , kui see on siis kõvasti ja uhkelt kaunist , et ja , ja muidugi meeste asi on siis see kaiad , et juudavad kaolased , siin on siis koduõld ja , ja hantsad pakutas , et hantsad sai ei , kuna käis vooluvõtetud , eks pakutas niimoodi topkaga , siia on siis , näete , kus kõomahla võetas ja üleval on siis üks hansiajamise aparaat veel vabadussõjaost . ilmunud seto söögikohta . muidugi söök ja mitmepärast tähtsad seal see seto kuningriigipäeval ka , et seal valitas eraldi välja leevetegija ja sõirakütse ja , ja mõne oma tuudu võistlust võidna ja mitu korda siin leida helistajanäitust ja. ja siis üldse raamat , mida ka siiamaani näta olnud , et siia ma olen siis kirjutanud seto söökist ja , ja teen tähelepanu vist .